Ada 2 tekukur bos. Tuh di atas rumah. Ini yang kita nih di atas bos. Yang kita ini bos. Nah, kita yang tadi di atasnya. Sangkar layang itu yang 2 tuh. Mungkin kedua burung ini mendengar burung ini bos. Atas ini gacor. Ya. Dia makin mendekat bos. Coba dia mau berani naik ke sini. Berani nyamperin apa enggak nih bos? Kita pantau saja bos ya. Malah ke sana bos. Kali sering kejar bos. Ini yang kita juga ada bos. Terbang gak menjauh bos. Ini yang kita juga nih bos. Tapi ini gak suara. Ini juga ada nih ya bos. Nih bosku. Ini 2. Nah itu yang terbang sana bos. Wah jauh. Nah yang kita ini bos ya, yang suara itu. Nah ini burungnya bos.